Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz Batuhan? Bal şurubu yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bal şurubumuzda limonumuz var, zencefilimiz var, bir de balımız var. Batuhan buna bayılıyor arkadaşlar. Batuhan öksürdüğü zaman, boğazı şiştiği zaman biz bunu yapıyoruz. Hemen de geçiriyor değil mi Batuhan? Çocuklar sürekli kışın hasta oldukları için zencefil, limon, bal karışımıyla böyle ballı bir şurup yapacağız. Bunu 22 aylıktan itibaren Batuhan içmeye başladı. 22 aylık olduktan sonra sürekli Batuhan'a bunu kışın içiriyordum. Hasta olmasa bile günde bir kaşık, bir tatlı kaşığı içebiliyor arkadaşlar. Sizler de bunu dolaplarınızdan eksik etmeyin. Kavanoza koyacağız. Şimdi anlatacağım tarifi. Evet başlıyoruz. Batuhan hazır mısın? Hazır. Limonumuzu keseceğiz şimdi arkadaşlar. Bir tane limonumuz, bir tane de böyle bir zencefilimiz var. Hazırlayalım bakalım. Ben oynayayım, sen de limon kes, olur mu? Olur, anlaştık. Harikasın. Evet, malzemelerimizi hazırladık arkadaşlar. Evet, mis olacak. Evet, çok güzel olacak şurubumuz. Evet arkadaşlar, 22 aylıktan itibaren Batuhan bu şurubu içiyor sürekli. Kışın özellikle hasta olmasa da her gün bir tatlı kaşığı içiyoruz değil mi? Sabah akşam özellikle. Bal olduğu için 22 aylıktan önce verilmesi çok da iyi değil. Şimdi malzemelerimizi karıştırıyoruz Batucuğum. Ne yapıyorduk? Önce bunu alıyorduk. Şöyle arabanı bu tarafa çek bakalım. Heh. Önce biraz zencefil. Yaş zencefillerimizi içine katıyoruz. Evet, bakayım. Kattık mı? Bu kadar mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar burada limonumuz var. Limonumuzu da katıyoruz. Hop. Düşenleri atsana içine Batu. İçine at. Ötekileri de at. Şimdi de balımızı üstüne döküyoruz. Dökelim. Tabii bu balımız biraz az geldi. Bir bu kadar daha dökeceğiz arkadaşlar bal. Evet, bir bu kadar daha bal koyalım. Tamam. Bu kadar yeterli. Bir parmak kadar boşluk kalacak. Çünkü limonumuz sulanacak. Değil mi? Kaşıkla biraz böyle bastırıyoruz arkadaşlar. Evet. Aynen. Tamam. Kaşığımızı artık oraya koyabilirsin Batucuğum. Tabağın içine. Evet. Bunun içine koy. Ağzını da böyle kapatıyoruz. Şimdi buzdolabında bu bir gün boyunca bekleyecek. Yarın akşama kadar beklemesi gerekiyor. Kaldırma kuvveti buradan gidiyor. Kaldırma kuvveti. Demek öyle. Oradan yukarı gidiyor. Sonra çıkıyor aşağı gidince yürüyor. Sonra süt içiyorlar bundan. Harikasın. Yarıyorlar sütü. Sonra da içiyorlar bunu. Evet. Şimdi bunu 1,5-2 ay boyunca dolapta bu şekilde bekletebiliyorsunuz. Zaten 1,5 ay gitmiyor. Bir ay içinde muhtemelen bitirirsiniz. Balı azaldığı zaman şöyle birazcık bal katabilirsiniz üstüne. Çok az. Yine birkaç gün kullanabilirsiniz bu şekilde. Ne diyoruz o zaman arkadaşlara? Hoşçakalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sakın hasta olmayın.